ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ser frer, ser, kontiniasion lor pwin ki nou ti arete yer, se ki mwa, lapersonn ki pe al fer Hajj, mo kone ki le 10, kouma mo leve gramatin Fajar, mo dan Muzdalifa. Mo fini fer de sounna Fajar, mo fini fer Fajar, mo asize, mo atann letan fer kler, mo kone ki mo ena kat aksion ki avek mwa. Enn se Jamarat, kan nou pe dir Jamarat, vedir pli gran. Deziem se raz latet. Trwaziem se kourbani. Katriem se tawaf e Safa Marwa. Nou ti explik bann aksion ki atase avek sa kat rit la. Pou azordi, nou koumans par dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, leswar, vedir lanwit le 11. Kan nou pe dir lanwit, ser frer, ser, aktielman la, nou dan lanwit de vandredi. Parski dan din, nou lanwit vinn avan lezour. Demin se lezour de vandredi. So lanwit kote? So lanwit se sa ki nou ete aster la la. Be lanwit demin, lanwit demin se lanwit de samdi. Donk, kan nou pe dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, le 10, li finn fer sa kat aksion la, li finn retourn dan latant Mina, dan ki lanwit li ete? Lanwit le 11. Se lor sa pwin la ki nou pou kontign lor bann aksion azordi, me lor pwin sa ki atase avek bann rit ki nou finn fer yer, bann sahaba vinn avek li, dir li, "Ya Rasoulallah, sertennman, zordi, mo finn bat Jamarat avan." Enn lot sahaba vini dir, "Ya Rasoulallah, sertennman mo finn fer tawaf avan." Enn lot sahaba vini dir, "Ya Rasoulallah, mo finn raz latet avan." Lor tou bann kestion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe gagne lor sa kat aksion la, ser frer, ser, vedir lakel finn vinn avan, lakel finn vinn deziem, li finn donn enn sel repons. Ki repons? La ba'sa bih. Pena okenn problem pou twa. Pena okenn problem. Get sa repons la. Get depi kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa. De nos jours, ser frer, ser, pran sa repons la. Ki repons? Pena okenn problem ladan. Dan ki pena problem, ya Rasoulallah? Dan ant sa kat la, mo fer sa ki mo trouv pli fasil. Ant sa kat la, mo fer sa ki mo trouv pli fasil. Wi, ser frer, ser, de la nou repran. Mo leve gramatin, mo dan Muzdalifa, mo fini fer Fajar. Nou gete. Mazorite dimoun ki pou fer? Pou al bat Jamarat. Mazorite dimoun pou ale, pou al bat Jamarat. Mwa ki mo fer aster mwa? Mwa, kouma nou finn dir, dan Muzdalifa, nou dan enn vale, de kote montagn, me ena sime, nou pou trouv bann transpor pase. Makka, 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 Makka. Rant dan sa transpor la. Rant dan sa transpor la, kot sa li pou al kit mwa? Li al kit mwa direk Makka. Li pou al kit mwa direk Makka. Kan mo rant dan Makka, kan mo rant dan Haram, ki mo pou temwagne la? Bannla pe fer namaz Bakrid. Parski pou zot Bakrid la. Bannla pe fer namaz Bakrid. Me pou mwa, mwa mo'nn vinn la ki pou fer? Pou fer tawaf. Donk mo fer mo tawaf, mo fer mo Safa Marwa. Mo fer mo tawaf, mo fer Safa Marwa. Answit, kouma mo fini, mo sorti dan Haram, pe zwe lor 10 er, 11 er, mo al kot kwafer, mo raz latet. Mo al kot kwafer, mo raz latet. Komie aksion mo'nn fini amene dan sa kat la? De. Dan sa de la, mo'nn amenn tawaf ifada, wi, non? Wi. Lefe ki mo'nn fini amenn tawaf ifada, letan mo fini fer de, mo sot dan leta ihram konpletman, wi, non? Wi, mo sot dan leta ihram konpletman, eksepte ki talbiya ankor avek mwa. Parski mo pankor bat Jamarat. Ser frer, ser, nou pou trouv, si nou pran sa fasilite la, letan mo pe sot dan Haram, ki mo pou trouve? Mo pou trouv enn lamas pe vinn ver mwa. Me kot zot sorti sa? Bannla se bann ki'nn al bat Inn al bat jamarat avan. Kan zot fini bat jamarat, answit ki zot pou vinn haram. Me mwa ki mo'nn fer mwa, mo'nn pas dan lot semin. Mo'nn les zot al dan sa semin la. Si nou tou pran enn sel semin, nou gagn difikilte. Nou les zot pran sa semin la, enn parti pran sa semin la, nou ale, nou al direk haram, nou fer tawaf, nou fer Safa Marwa, mo raz latet, lefe ki mo'nn fini fer de aksion parmi mo bann aksion de, bann rit de Hajj, mo sort dan leta ihram konpletman, exsepte talbiya. Kouma nou dir, ser frer, ser, par lord Allah, pou bann frer ki'nn deza fer li, nou pou trouv si nou al lor sa rit la, exsepte 11er midi, nou'nn fini fer tawaf Safa Marwa, nou fini raz latet. Kot nou ete la? Nou dan Makka. Nou dan Makka. Ki mo bizin fer aster mwa? Ki mo bizin fer aster? Mo ena pou al bat jamarat e mo pou bizin retourn Mina. Mo pou bizin retourn Mina. Ser frer, ser, sa bann aksion ki nou pe site la, kouma nou ti dir li yer, pa atann ki ofet, organizater pou akote ar mwa. Pa atann ki tel, tel fami ki mo'nn zwenn, zot tou pou ansam ar mwa. Non. Pou ena zis mwa ek mo bann fami. Si mo tousel pe al fer Hajj, atann pou ena zis mwa ek momem. Parski dan bann ler koumsa, tou dimoun fini partaze. Tou dimoun fini partaze. Donk, se pou sa ki, kouma nou finn dir a sak fwa, nou prepar nou dan enn fason ki demin mo tousel dan Mina, mo kone ki bizin fer. Demin ariv enn sitiasion, mo tousel dan Arafat, mo kone ki bizin fer. 11er midi, mo fini raz latet. Kot mo ete, mo dan Makka. Ki mo fer, ser frer, ser? Mo al dan lotel. Mo al dan lotel. Mo gagn drwa la. Mo gagn drwa. Mo al dan lotel, mo pran enn bin. Mo rod enn dezene. Mo fer zohar, mo vini, mo dormi tou. Mo repoze. Ki, mo gagn drwa dormi? Wi, nou gagn drwa dormi. Nou gagn drwa repoze. Parski pena nanye ki anpes nou dan sa kat rit la pran bann moman de repo. Pena nanye la. Zis sa ki atase avek nou, se talbiya ek respekte lalwa ihram. Nou finn fini sort dan leta ihram, talbiya ankor avek mwa parski mo pankor bat jamarat, me mo gagn drwa repoze. Mo repran. Mo repran, ser frer, ser. Answit, kan finn ariv, dizon, mo fini fer asar, apre asar, aster mo pou retourn Mina. Me la, mo bizin kone kot mo pou retourne. Parski non de dir mo pou retourn Mina, me nou trouv Mina kouma ete. Ser frer, ser, kouma nou finn dir a sak fwa, wi, ena lafoul. Wi, ena plizier latant. Me non, li pa kapav difisil. Li pa kapav difisil ki sa Rab la finn preskrir sa ibada la lor nou, e limem li'nn dir nou, "Yuridullahu bikumul yusr." Li oule fasilite pou nou. Rod fasilite la, ser frer. Fasilite la, kouma li vini? Mazinn Mina kot trouve. Sa, se de montagn. Sa se de montagn. Mwa, mo Makka. Apre mwa ki gagne? Mina. Apre mwa gagn Muzdalifa, apre mwa gagn Arafat. Sa se de montagn. Ser frer, ser, kifer nou pe sit li koumsa, tir sa trwa la aster. Nou'nn fini avek zot. Muzdalifa, Arafat. Nou'nn fini ek sa de la, nou tir li. Met zis Mina devan nou. De kote montagn. Ser frer, ser, ena zis trwa pon. Pon ki pran depi sa plas la, li amenn li ziska isi. Enn deziem, enn trwaziem. Ena zis trwa. Vedir, mwa lapersonn, kan mo pe get Mina dan direksion Arafat, konbien pon mo pou trouv pas devan mwa? Wi, pon la pou ena bann ti sime sort akote ar li, me trwa main pon ki pran lor sa enn kwin la, li al zet nou lor lot kwin. Li pran lor sa enn kwin la, li al zet nou lor lot kwin. Li pran lor sa enn kwin la, li al zet nou lor lot kwin. Ki linportans nou konn sa bann pon la? Nou pa interese konn so non la, nou. Non. Me selman mwa lapersonn, le 8 kan mo ti dan Mina. Le 8 kan mo ti dan Mina, mo'nn fini sorti, mo'nn gete. An, vedir latant morisien, li trouv ant deziem ek trwaziem pon. Mo'nn kone kot li ete. Latant morisien, li trouv ant premie ek deziem pon. Non, latant morisien, li trouv apre trwaziem pon. Li vinn fasil pou mwa, aster. Parski mo'nn kone ki, ofet, latant morisien, li oblize tom ant premie ek deziem. Donk, mo rod li zis la. Pou rode, nou pou bizin rode. Atansion. Atansion, nou panse, be, fason ki ou explike la, be sa nou pa perdi. Non, nou pou bizin perdi. Se sa kontantman dan Hajj la. Kan nou perdi, nou vini, nou ti krwar li koumsa. Sa se bann kestion ki pou res dan nou latet. Me selman pa vedir perdi dan 4, 5 zour ki gagn nou. Pa lor la. Perdi 1 erdtan, 2 erdtan, parski mwa mo ti pran mo reper. Atann nou repran. Nou mont lor kolinn. Nou get enn kout, ala enn pon la, deziem. Wi, latant morisien ti apre deziem pon la. Nou redesann, nou ale aster. Dan sa bann fason la, nou tir nou bann reper. Lot pwin ki avek nou, ser frer, ser, se enn dimoun kan li dan Makka. Li dan Makka, li oule al Mina. Sa parey kouma li finn gagn transpor pou vinn kit li Makka, parey koumsa mem pou ena transpor pou al kit li Mina. Transpor la, kot sa ou pou gagn li, ou zis net konsantre lor ou zorey. Ou tann Mina, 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 Mina. Tro fasil pou kone ki transpor pou al Mina. Me bann la pa kone ou enn Morisien, zot. Bann la pa kone kot latant Morisien ete. Tou transpor kit nou dan enn sel plas. Tou transpor pou kit nou dan enn sel plas. E si nou pe swiv, nou pe vini mem, nou fini kone ki plas li pou kit nou. Ki plas li pou kit nou? Se kouma li rant dan Mina, li kit nou la. Parski inn dir nou Mina, wi, non? Inn dir nou Mina. Vedir kouma li pe vini dan Makka, kouma li rant dan Mina anplas, li kit nou anplas, li ale. Ou dir, "Be, mo latant kote?" Li pa kone kot ou latant, li. Linn pran ou pou vinn kit ou Mina. Linn kit ou Mina, wi, non? Linn kit ou Mina. Donk, se enn kiksoz ki mo bizin aksepte la. Se ki, kan mo finn rant dan transpor la, mo finn dir li, e nou finn tom dakor, bizin kit mwa Mina. Eski linn kit mwa Mina, wi, non? Linn kit mwa Mina. Ou pou dir li koumsa, be, mo latant, li pa konn latant la. Donk, latant la retourn lor kisannla? Lor mwa. Deziem pwin ankor ki atase avek sa pwin la, se kan nou get, kan, ofet, li pou kit nou dan Mina, li pou kit nou dan oter. Dan enn oter. Parski li bizin pas ar sa de kolinn la, li. Sa ki fer vale la. Li bizin pas ladan. Li kit nou dan enn oter. Ser frer, ser, mazinn bien. Nou'nn dir kouma kit Makka gagn Mina. E yer nou ti explik konsernan Jamarat. Yer nou ti explik konsernan Jamarat. Nou'nn dir dan le 10, parmi bann rit ki ena, se bat Jamarat, e Jamarat ki nou bizin bate, se pli gran. Kouma mo konn pli gran? Se ki li pli pre avek Makka. An dot mo, mo transpor kot sa inn kit mwa alor? Inn kit mwa kot Jamarat. Mo transpor kot sa inn kit mwa? San mo'nn dir li kit mwa kot Jamarat. Mwa, mo pe anvi al Mina. Me, eski mo'nn fini bat Jamarat? Mo pa ankor bat Jamarat. Transpor la finn kit mwa kot Jamarat pou al dir, wi, non? Alhamdulillah. Donk, si nou pran sa fason la, ki fason? Gramatin, kan mo leve Muzdalifa. Atansion, nou pa pe inpoz li lor personn. Me selman, kouma nou finn dir, se enn de bann fasilite ki ena, kouma mo leve gramatin apre Fajar finn fer kler, mo al Makka. Makka, mo fer tawaf, mo fer Safa Marwa, li pou boukou pli lib. Li pou boukou pli lib. Kifer? Parski tou dimoun kote la, tou pe konsantre lor Jamarat laba. Mo fini fer mo tawaf, mo Safa Marwa, mo raz latet, mo gagn letan aste mo dezene, mo rant lotel, mo manze, mo bwar, mo fer Zohar, mo dormi tou. Mo dormi. Mo leve Asar, mo fer Asar, mo pran de ti kiksoz ar mwa pou mo reamenn Mina, de manze ankor, mo rant dan transpor, mo dir li Mina mwa. Pa fatig latet lotel. Letan transpor la pran mwa, mo'nn kone twa, pa bizin to dir mwa, mo kone kot to pou kit mwa la, twa. To pou kit mwa kot Jamarat, parski to'nn dir Mina, kouma to rant dan Mina, to pou kit mwa. Efektivman, samem li pou fer. Kouma li kit mwa, mo net desann, mo net bat Jamarat. E yer nou ti explike kouma bat Jamarat. E yer, alhamdulillah, nou ti explike kouma bat Jamarat. Enn fwa ki mo'nn fini bat Jamarat, kouma nou finn dir, ser frer, ser, kourbani, li pa dan nou posibilite a 100% pou nou konn bien exakteman, me alhamdulillah, bann ki finn pran responsabilite, ser frer, ser, et sir ki zot pou fer li par Allah. Et sir ki zot pou fer li. Lefe ki mo'nn fini bat Jamarat, ki vinn avek mwa aster, se ki mo pou bizin retourn, mo pou bizin retourn dan latant Mina. Avan nou retourn dan latant Mina, kouma nou finn dir, ki mo fer? Mo mazinn mo bann reper ki mo ti pran pou mo latant yer. Kouma mo pou kone? Ser frer, ser, parmi bann reper, ena plak. Parmi bann reper, ena bann balon dan ler, gro, gro balon dan ler. E nou pou trouv ki bann balon ki ena dan ler, zot kouler pa repete. Zot kouler pa repete. Ki nou pe rod dir par pa repete? Vedir si dan sa seksion la, ena balon rouz, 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 dan lot seksion, inposib pou nou retrouv balon rouz. Kone laba li pou blan, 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 blan. Nou al divan, nou pou retrouv enn rouz kiksoz? Non, inposib pou nou retrouv mem kouler la repete. Tir nou reper lor bann balon dan ler. Answit, pou ena bann nimero. Pou ena bann nimero. Me nou dir bien, ser frer, ser, pa konsantre lor nimero la. Parski nou dir, nou pou maye. Parski bann nimero la finn met li dapre seksion. Vedir si lor seksion 3, koulwar 10, be dan lot pwin la ki pou arive? Mo pou retrouv seksion 3, koulwar 10. Lor sak kare pou ena li. Pa pran li lor nimero. Pran li lor balon. Nou pou trouv balon. Pran li lor bann plak ki ekrir, answit pran li lor kouler kolonn. Sa osi. Wi, ser frer. Nou pou trouv bann kolonn elektrik, bann ki donn lalimier la. Pou nou, nou dir bien, pou nou, bann Morisien, sa ki nou apel muassasa, vedir bann organizater laba, zot kont nou dan Lafrik. Li tro sinp sa. Kont nou dan Lafrik. Pou Lafrik, li kouler maron. Donk, kouma mo ariv dan seksion ki bann kolonn la kouler zonn, kone sa, pou Lazi sa, bann Indonezien, Malezien. Pa dir, "E, get sa, mo trouv enn latant la Indonezien, mo retrouv enn lot la, abe to dan seksion Lazi." To dan seksion Lazi, to oblize trouv zot mem. Mo kontign marse, mo koumans trouv kolonn maron. Ah, sa Lafrik. Morisien pou bizin ladan. Donk, ser frer, ser, sa se parol d'Allah, bann fasilite ki li bon nou retenir li, afin demin, arive mo perdi dan Mina, pa panike, pa panike. Ki mo fer, se mo marse, mo marse, mo get lor balon, mo get lor zot kouler, mo get lor kolonn, mo get lor kolonn, answit mo get bann plak e mo get bann pon ki ena, eksepte ki parol d'Allah, mem mo bat Jamarat tousel, mo marse, mo retourne, mo pou gagn mo latant. Me kan nou pe dir marse, ser frer, ser, se pa mo pe mars isi, mo pe al Square Kadhafi la. Mo latant pa pou la. Mo latant, mo mars isi, li Grande Rivière. Mo latant laba. Ah, koumsa, li dan Hajj, ser frer. Li dan Hajj. Mo latant laba. Me kan mo pe marse avek enn kontantman, parski mo dan ibada. Ant parantez, nou dir bien, parski aster la ki sa vinn dan latet, se te bann konsey ki nou ti bizin donn depi lor le debi. Ser frer, ser, nou pa fer piblisite personn. Me selman de nos jours, li enn fasilite, li enn teknolozi. Sakenn parmi nou, nou pou ena tandans, kouma nou rantre pou al fer Hajj, nou pou rod enn SIM card. Nou pou rod enn SIM card. Nou fini dir li depi aster la mem, rod sa ki apel Sawa, SAWA. Mo pena nanye konpagni la, pa gagn okenn dividenn avek li. Me selman ki dividenn mo gagne, parol d'Allah, se ki mo bann frer, ser ki ena iman, ki sot dan mo pei pou ale, zot pou gagn sa kart la kan zot aste li. Mem mo fami ena Emtel, ena Orange, avek sa kart la mo gagn toulede servis. Me si mo aste, mo bay li, si mo fami ena Emtel, li pa pou gagn mo mesaz, li pa pou gagn mo call. Atansion, sa nou dir bien apar. Bann konsey apar, se ki li, normal kan nou pou rant laba, nou pou rod enn SIM, aste sa ki Sawa. Nou pou trouv zot vini, prezant mobile li, nou pou trouv li pli bon marse. Li pou dir ou so call pli bon marse, so mesaz pli bon marse. Li vinn avek enn lot ki apel Zain, ZAIN. Li dir ou li pli bon marse. Lakel nou rode? Rod zis sa ki Sawa. Rod zis sa ki Sawa. Kifer? Parski dan Moris, ninport ki SIM ki enn kikenn servi isi, eksepte ki Sawa, li pou ena koneksion avek toulede. Kan mo finn ena mo SIM, mo kone entel, entel dan mo group ena SIM, donk mo pou gagn kominikasion atraver portab, eksepte zour Bakrid. Nou fini dir li. Eksepte zour Bakrid. Kifer? Zour Bakrid, koneksion pa koupe, pa pou gagne mem. Donk, pa krwar ou portab ki problem la, oubien SIM la ou pou tire, ou pou souye, non. Expect ki zour Bakrid, dan bann pei arab, li pou koumsa. Nou kontigne par nou dir, ser frer, ser, parmi bann rapel ki avek nou, se pou enn misie. Pou enn misie. Ihram lor mwa depi kan? Ihram lor mwa depi le 8, le 9. E kouma nou finn sit li, pena okenn laont ladan, li dan lalwa din, mo pa finn met okenn linz andan. Ser frer, pou arive ki nou lazam plise. Parski mo pe marse. Mo pe marse ek mo pe transpire anmemtan. Donk, enn de bann prekosion ki mo fini fer, se lakrem oubien lapoud. Pou ki kan mo retourn Mina, pou ki kan mo retourn Mina, mo pa soufer depi sa kiksoz la. Parski pou bizin ariv li. Enn de zour, de zour, mo finn marse, mo'nn transpire, lapo pou plise. Lapo pou plise. Parmi bann rapel ki ena, ser frer, ser, se bann frer finn apros mwa yer, e alhamdulillah, sa se enn de bann bon kalite, se kwa? Se ki, fode pa zot panse ki lakoz mo pe koze, nou bizin zis pran. Non, si arive, nou insan, nou kapav fer erer. Enn rapel, oubien bann pwin, ser frer, ser, ant mwa ek zot, pena okenn diferans, eksepte par taqwa. E sa zis Allah ki kone. E sa zis Allah subhanahu wa ta'ala ki kone. Lot rapel ki nou finn gagne, se konsernan ros. Ros. Parski nou trouve nou pa'nn sit kot ramas ros. E ofe li ti avek nou pou azordi. Ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti fer so Hajj, li finn ramas ros dan Muzdalifa. Tann bien. Li'nn ramas ros dan Muzdalifa. Me selman, zame li'nn dir nou bizin ramas ros dan Muzdalifa. Diferans. Li'nn ramas ros dan Muzdalifa, li pa'nn dir nou ramas ros dan Muzdalifa. An dot mo, ki li'nn rod dir nou? Laport la ouver. Rod to fasilite kot to pou gagn to ros. Rod to fasilite kot to pou gagn to ros. E non pa nou panse, ser frer, ser, ki nou oblize ramas tou ros dan Muzdalifa. Non, si koumsa, si koumsa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kot sa finn met ihram? Dan Madina. Eski li'nn dir nou al met laba? Si nou pran li kouma nou pran ros, nou tou ti pou oblize al Madina avan pou met ihram dan Madina, wi, non? Li ti pou vinn enn difikilte aster, wi, non? Donk, lefe ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn fer enn aksion, li pa'nn dir nou ki nou oblize fer kouma li. An dot mo, ser frer, ser, seki li'nn kit laport la ouver. Li pou donn enn personn, ki li swa dan Muzdalifa, si li ramas li dan Muzdalifa, li pa dan erer, mem si li pa ramas li, li pa dan erer. Fode pa aster nou panse, ah, li deve ramas dan Muzdalifa, deve fatig twa aswar la. Non. Li kapav vinn konvinki ladan, les li ramase. Me nou kone anmemtan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa finn inpoz lor nou pou nou ramas dan Muzdalifa. Mo kapav ramas li dan Mina oubien Arafat mem, bann ros, bann ti ros, kouma nou ti dekrir yer. Ser frer, ser, lot pwin ki avek nou pou azordi, se sa ki nou apel Ayyam Tashriq. Bann zour de Tashriq. Se ki bann zour sa? Ki bann zour sa, ser frer, ser? Se bann zour sa ki nou dir, ki nou tande o koumansman, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat." Pans Allah, mazinn Allah dan bann diferan zour. A ki bann zour li pe fer referans? A sa bann zour ki nou res dan Mina apre Bakrid. Apre le 10, vedir le 11, le 12. Kan nou pe dir res dan Mina, e le 13 sunna. E kan nou pe dir res dan Mina, ser frer, ser, nou pa pe dir res dan Mina dan lazourne. Me sa ki avek enn personn ki pe al fer Hajj, se ki li bizin pas lanwit dan Mina. Se lanwit ki li pas dan Mina. Atansion. Fode pa mo panse, be, lanwit res dormi anba, lekor pou kraze, mo al dormi dan lotel, gramatin mo vini. Non, lanwit la. Al-mabitu bil Mina, mabit, se enn mo arab ki nou servi pou leswar. Pou leswar. Donk, lapersonn, se pou sa. Kan mo'nn fini bat jamarat, ki mo oblize fer? Mo oblize retourn Mina pou le 10. Le 10 aswar, vedir mo'nn ariv dan lanwit le 11. Lanwit le 11, mwa, selwi ki pe fer Hajj, kot mo bizin pas li? Mo bizin pas li dan Mina. Mo oblize pas li, li form parti dan bann obligasion dan Hajj. Mo pas mo lanwit dan Mina. Yer, sete ki zour la? Azordi aswar la. Vedir ki bann aksion mo fek fer la? Mo fek fer sa kat aksion la. Demin ki dat? Azordi nou dan lanwit le 11, demin le 11. Vedir la kot mo ete, mo dan Mina. Ena enn tipe lafatig lor mwa, parski mo finn fer kat aksion. Me selman li reste ki si par Allah, mo'nn resi rekiper mwa inpe apre Zohar, alhamdulillah. Mo rant dan Mina, mo repoz mwa, mo dormi, parey. E la, ser frer, ser, nou pa finn koz lor bann ler namaz, lor bann ler swalat, parski li pou depann lor ki plas nou ete. Li posib mo gagn Zohar dan Makka, Asar dan Makka, Magrib mo vinn gagn dan Mina, Isha mo vinn gagn dan Mina, li pou depann lor lapersonn. Plas ki li finn arive. O pli ale, Isha nou pou bizin gagn dan Mina. Mo dormi. Gramatin mo leve. Gramatin mo leve. Vedir kan mo leve dan Mina, rapel Mina kan nou ti fer 3 zour de sela. Latant Mina. Vedir konsernan twalet, konsernan plas, et cetera. Mazinn kouma li ete. Rod plas ki konvenab pou mwa. Pa plas kot mo pou deranz kikenn oubien kikenn pou deranz mwa. Mo fini gagn mo plas dan Mina, mo'nn dormi. Gramatin mo leve, mo fer doua dizon ziska Fajar, mo fer mo de sunnat Fajar, mo fer Fajar. Apre Fajar, ki mo ena pou fer? Apre Fajar ziska Zawal, pou enn selwi ki pe fer Hajj, li pena nanye ziska ler la. Vedir li kontign res dan latant Mina pou pans Allah. Kan nou pe dir dan latant la, non, li kapav sorti enn tigit koumsa, sipa kouma nou dir enn dimoun, li anvi al labatwar, pou li al get bann zanimo kouma bann la pe fer isi. Li permisib, li permisib. Me sa ki ti pli atase avek li, se ki li pas so lanwit dan Mina. Answit, evit bann koze initil. Parski kouma nou dir, Morisien dan Hajj, li gagn boukou letan lib. Li gagn letan lib kan li fini fer Oumra ziska pou li al fer Hajj. Li gagn letan lib dan Mina. Se pa bann letan lib sa, ser frer, ser. Se bann moman ki pa retourne. Se pou sa mem ki mo'nn ramas mo ti kas. Sa 125, 135, 140 000 la, se pou sa mem sa. Mo kit li, mo al deor, mo al dimann li, kot ou reste Moris? Sirtou pou bann madam. Atansion, nou pena nanye kont zot, me selman se enn realite. Se zot ki pli kontan pou fer konesans. Pa fer nanye kanmem, demin letan mo sot dan group la, dir mwa, "Ah, yo, dan Mina, zame ou'nn koz ar mwa." Pa fer nanye. Parski mo pa'nn vinn dan Mina pou koz ar twa, mo'nn vinn dan Mina pou koz avek mo Rab. Mo'nn vinn dan Mina pou koz avek mo Rab. Dan sa fason la. Pran Fajar ziska Zohar, mo pena nanye pou fer. Mo pena nanye pou fer. Apre Zohar, vedir apre Zawal, nou rant dan ler Zohar. Nou rant dan ler Zohar. Tan ki mo ankor dan Mina, kouma nou finn dir, kouma nou finn aprann, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer, Zohar de rakat, Asar de rakat, Magrib trwa rakat, Isha de rakat. Apre Zawal, Se de la ki bann aksion de Hajj pran plas. Ki aksion, ser frer, ser? Se sa ki nou finn abitie tande, kouma nou ti dir yer, bat shaitan, me selman nou al li lor mo ki nou bizin donn li so valer, se bat jamarat. Nou tande sa. Le 11, le 12 e le 13, ki jamarat mo bizin bate? Le trwa jamarat. Le trwa jamarat. Ser frer, ser, kan nou pe tann jamarat, an 99, kan nou tann dir ti ena mor dan Hajj, kone se laba mem. Tel lane, kan nou tann dir finn ena mor, kone dan Mina, dan kot jamarat mem. Kifer? Kone parmi bann rezon kifer? Parski kouma zawal fini, ler pou bat jamarat koumanse. Ziska ki ler li ale sa? Li al ziska landime fajar. Get ziska ki ler li ale la? Li al ziska landime fajar. Fer kouma dir azordi la, azordi, nou le 11 la. Vedir pran depi azan Zohar inn done zordi, ziska landime fajar, mo ena pou bat sa trwa jamarat la. Me bay la ki anvi fer li, li anvi bat dan premie ler. Namaz li pa fer dan premie ler selman. Jamarat, zot tou anvi bat, anvi bat dan premie ler. Atansion, nou dir bien, bat li dan premie ler, bat li dan dernie ler, se bate ki tien, e non pa so ler. Li bat dan premie ler, li bat dan dernie ler, non, li pa fer okenn diferans. So, kouma nou finn dir, se swalat, namaz ki koumsa. Namaz ki namaz dan premie ler ena plis valer ki namaz dan dernie ler. E non pa bat jamarat. Se pou sa kan nou trouv sa 4 milion la, met li lamwatie ladan, anvi bat dan premie ler. Ki arive lerla? Eksepte nou finn konpran so konsekans. Me sa ki avek nou pou aster la, ser frer, ser, se kan nou pe dir jamarat. Pou aster la, nou dir bien pou aster la, de nos jours, dan sa fason la ki linn vini. Lontan, etan done ki finn ena boukou mor, finn gagn boukou difikilte, inn aranze sa lor bann lotorite so responsabilite. Me sa ki avek nou, mwa, lapersonn ki pe al fer Hajj, sa ki mo pou bizin kone, se mo jamarat kouma inn vini aster. Ser frer, ser, pou koumanse, nou get li dan sa fason la. Premie mo ki finn ekrir an arab laba, pa koumans panike kan trouv mo arab, hein. Alhamdulillah, ou gete, ou mem kan ou pou retourne, ou finn aprann mo arab san ki ou atann. Ou mem ou vini, li vinn dan ou sa. Ou finn aprann bann mo arab san ki ou atann. Premie sa ki ena, se ki li finn ekrir as-sughra. Sughra ki vedir peti. Li vinn al-wusta, omilie. Answit li vinn al-kubra, pli gran. Mo repran li aster an kreol mem. Vedir premie dan nou foto, sa ki net dan drwat, tipti. Omilie, pli gran. Si mo enn dimoun, mo pe swiv parol Allah dousman, dousman, mo pou kone kan pe dir pli gran la, kouma mo kit pli gran kot mo rantre? Mo rant Makka. Me sa ki avek nou, ser frer, ser, se osi get bann lantre sorti kouma ete aster. Get bann lantre sorti kouma ete. Nou pou trouv ki ena letaz. Atansion, nou pou gagn enn tigit pli pre, inshallah. Fini vizionn li dan sa fason la. Vedir ena letaz. Pa tou dimoun pou al lor teras, pa tou dimoun pou al net anba. Ena sink letaz antou. Ena sink. Nou kontigne par nou dir, get kouma li vini aster. Mem plas la. Me selman sa larealite aster. Sa ki nou trouve lor maket la, get kouma li ete. Get bann sime kouma ete. Si mo get li la, mo fer lespri travay, be lakel ki tipti ladan, lakel ki gran ladan? Non. Mo pou gagn li atraver distans ki ena ant sa omilie. Sa ki premie, touletan li pou koste avek omilie, kone li tipti li. Gran pou enn tigit pli lwin li. Gran, li gran li, enn tigit pli lwin. Pran li koumsa. Etan done ki li pli gran, li pou enn tigit pli lwin. Donk, si nou gete lakel ki pli lwin, nou fini kone ki, ofet, to mem pli gran. Answit, sa ki avek nou la, se ki nou pe get bann letaz la kouma vini. Nou pou gagn zot lantre la, inshallah. Nou pou gagn zot lantre. Fini vizionn li. Met li dan mo latet, mwa lapersonn ki pe ale. An vedir Jamarat koumsa aster. Enn miray aster. Enn miray. Get sa gran lespas la. Answit, get letaz. Ki nou pe rod dir par dir get letaz, se kouma li ete lao, anba osi parey. Anba osi parey, anba osi parey. Lor tou li parey la. Zis bann la pou ena dal lao zot, parski ena ankor enn letaz lao, ena enn letaz lao, ziska ki nou ariv lor teras. Ziska ki nou ariv lor teras. Nou pran li de lwin. Enn, de, trwa, kat, sinkiem anba, avek so lor later normal. Enn, de, trwa, kat, sink, avek sa ki vinn lor later. San kont so lespas, e sak letaz ena enn lantre pou li. E ena enn sorti pou li. An dot mo, lefe ki mo'nn rant dan sa lantre la, nou pou trouv li la, inshallah, lefe ki mo finn rant dan sa lantre la, mo pou oblize sorti pou enn sel sorti e mo pou res lor mem letaz. Pa kan mo'nn fini bat tipti lor premie letaz, ah, mo anvi al lao aster, mo anvi get lao kouma ete. Inposib. Mo oblize sorti net, answit revinn alaryer pou mo kapav remonte. Si mo anvi, mwa lapersonn, Mwa lapersonn, mo fini bat premie anba. Mo finn fini bat premie anba, answit deziem, trwaziem, ayo pe fer so la, nou al lao. Nou al lao, aksion ki mo pou bizin fer. Mo oblize kontign tou. Resorti dan Jamarat, al alaryer, re-rantre aster. Parski mo pa kapav retourn, vire retourn anplas. Inposib pou mo fer sa. Inposib pou mo fer sa. Li finn met bann dimoun spesifik, zis pou anpes enn dimoun ki, kan tou pe al dan sa direksion la, atansion ki to vire twa. Non, to al dan mem direksion. Non, to al dan mem, to kontign dan mem direksion. Sa se lasorti. Vedir kan nou finn fini bat Jamarat, lasorti kouma pou ete? E nou trouv ki li aswar. Li aswar. Donk dan aswar Jamarat kouma ete? Pli lib. Dan aswar, ki li swa kan mo'nn vinn bat zis sa ki gran dan mo kat aksion, ou le 11, le 12, kan mo al bat dan aswar, ser frer, ser, eksepte ki li pou boukou pli lib. Sa se Jamarat, pa lor teras aster. La nou lor enn bann letaz, get kouma li ete. Donk si nou tou pe al dan sa direksion la la, eski ena kikenn pou kapav, mo anvi resorti mwa lao aster, lao gagn pli ler. Non, ou'nn kondane pou kontign drwat devan ou aster. Ou'nn kondane pou kontign drwat devan ou. E get kouma li ete, ser frer, ser, enn miray, enn fas miray. Enn fas miray, mo swazir letaz ki pli konvenab pou mwa, mo monte pou mo al fer laksion. Get lantre la aster. Enn fwa ki mo finn pran lantre la, get depi kot sa mo pran sa lantre la, mo vini. Mo vini. Ou si li lasorti, kan mo pe desann, pena personn ki finn pran enn lot lantre pou vinn krwaz avek mwa la. Non. Mo pran sa lantre la, kit mwa laba, answit mo al dan mo latant, laba ki mo al zwenn la. Me enn fwa ki mo finn fini swazir enn letaz, pa atann mo pou resi sanz sa letaz la. E mo sorti depi Jamarat, li pou diferan avek selwi ki finn pran enn lot letaz. Pa dir li, nou zwenn pli devan, ale, al lao net touzour twa. Mo pe al anba, mwa pli devan nou zwenn. Pa atann ou pou zwenn li. Parski lao so lasorti pou dan gos, mwa posib mo sorti pou dan drwat. Nou separe konpletman. Lor bann sif, li vinn anviron 60 000 lor enn pasrel, kan enn personn pe pran, pe monte, ou lor gro la, li vinn lor 120 000 anviron, par la, lor kantite dimoun ki resi monte enn sel kout. Lor 120 000 dimoun ki monte. Lor bann tipti la, li fer anviron 60 000. E kouma nou finn dir, isi, ser frer, ser, se lantre. Get bien sak lantre. Se pe al lor enn letaz. Parey kouma sak lantre diferan, sak sorti diferan net devan. Sak sorti diferan net devan. Sa se Jamarat, ser frer, ser, de nos jours. Lor enn pwin ki nou ti site yer, lor enn pwin ki nou ti site yer, get anwo net. Nou trouv sa plak la? Se sa bann plak la mem ki indik nou, Mina starts here, Mina ends here. Se sa bann plak la mem ki dir nou, Arafat starts here, Arafat ends here. Get kot li ete lao la. Partou nou trouv li. Donk, li fasil par Allah pou mwa al kone Mina ek Arafat ek Muzdalifa kot sitie. E la, mo trouv li, get lor bann rebor anba. Get kouma li ete. Bann plak la pou dan sa fason la. Bann plak la pou dan sa fason la. Me sa ki avek nou pou aster la, enn nou finn trouv nou bann plak, lor sa bann plak la mem pou ekrir, selman plak kouler ble, sa tipti, sa mwayin, sa gran. Mo finn vizionn Jamarat lor bann foto. Nou vizionn li dan lot fason. Sa se Jamarat kan pe al bate le 11, le 12, le 10. Son la pa avek nou. Nou bizin zimaz nou. Get ki pe atann nou, ser frer. Pa dekouraze. Parski zot osi zot vinn fer Hajj. Pa nou tousel pe ale la. Sa lantouziasm ki ena andan mwa pou al fer Hajj la, mo tousel la? Zot osi zot parey la. Lakoz sa zot vinn devan difikilte, zot pa vinn devan difikilte zot. Zot osi zot vinn fer sa ibadat la. Donk nou aksepte pou ena sa laba, wi, non? Nou aksepte. Kan nou trouv enn dimoun laba, kan nou get li, nou get li parey kouma saki nou, nou resanti, get kot mo'nn vini. Li osi pe resanti sa. Li sot Lafrik, li sot Lerop, li sot ninport ki plas. Aktielman, la, aster la, la, li osi parey la. Kan zour la vini, kan zour la, li osi parey, ser frer. Donk sa lafoul la, li pa enn problem ditou pou mwa sa. Bann aksion a evite. Si mo enn gran dimoun, get lapersonn ki fer. De lwin mem, wi, nou ros pa oblize tous miray la, me nou ros bizin tom dan sa ron la. Atansion. Nou ros pa oblize tous miray la, me nou ros bizin tom dan sa ron la. Si mo kone mo enn personn aze, mo kouraz pa for, li pa pou arive laba, mo kontign koste, mo kontign koste ziska mo ariv devan, mo anvway mo ros. Dan sa fason la. Mo koste pre, rebor devan mwa, mo anvoye. E sa se bann letaz. Bann plak ki indik nou lantre, sorti, ou pran sa lantre la, ou pou al lor premie letaz, ou pran sa lantre la, ou pou al lor teras, tou finn et ekri la. Tou finn et ekri. Jamarat dan aswar. Dan aswar, mo dir bien, tou dan aswar la, get lalimier tou alime anwo. Get kouma li vinn pli fasil. Get kouma li vinn boukou pli fasil pou nou fer laksion. Nou pa pou fer lor langaz arab la, me sa se bann tras ki delwin finn montre nou. Donk, kan mo pran sa ki a lextrem drwat, mo al lor premie letaz. Kan mo pran sa ki omilie la, mo pou res lor later mem mo ale. Lor sak lantre, li pe indik nou ki letaz mo pe ale. Sa se sa ki nou finn gete taler la, Jamarat. Ki diferans ena ant le trwa? Se ki de premie la pou pre, sa ki gran la, li pou pli lwin. Nou gagn de sorti de kote, oubien si mo al drwat, mo al Makka. E bann personn ki rantre, zot rantre, nou trouv bann dimoun la disparet. Zot pe disparet zot, zot al anba. Zot al lor bann letaz ki trouv anba. Vedir si enn personn li pran sa de sir lekote la, li pou al lor bann premie letaz. E larealite li koum swi. Sa nou finn amenn li par expre, ser frer. Sa mo dir bien, mo finn exiz pou ena sa. Kifer, ki ete sa? Jadwal. Jadwal, se enn mo arab ki vedir timetable. Ser frer, ser, mo pena nanye kont lotorite. Me selman, mwa, enn selwi ki ena iman, kan mo pe al fer Hajj, mo fer li dapre prinsip Leprofet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, e non pa dapre prinsip lerwa. Kifer? Sa jadwal la, sa timetable la, pe mete bann Morisien, zot bat Jamarat tel ler. Bannla, zot bat Jamarat tel ler. Si demin, dir mwa koumsa, lotorite inn desid pou bat Jamarat avan Zawal, eski mo aksepte li? Enn non kategorik, ser frer. Parski enn, li andeor ler. Nou dir bien, li andeor, pankor ariv ler. Answit, deziem, se ki kan zot finn met sa, a okenn moman, zot pa'nn dir ou ki ou pa pou gagn drwa al bate bann lezot ler. Zot finn met sa ziska tanto. Me si enn dimoun ale personel pou li bate aswar, li permisib. Li permisib. Donk, fer bien atansion. Organizater vinn ar nou, amenn prins ar nou, fer nou konpran, non, to bizin al bat avan Zawal, sorry. Mo lotorite se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa ki finn dir. Mem li finn met timetable, be Morisien bizin al sa ler la, non. O pli ale, sa ki li kapav dir nou, se, be to al bat tousel alor. Alhamdulillah, pa fer nanye, me mo fer li dan so ler selman. Mo ava al tousel. Mo ava gagn difikilte, mo ava perdi ankor enn de kout dan Mina, me selman mo bat Jamarat dan so ler, ser frer. E non pa nou aksepte enn kiksoz ki finn et inpoze lor nou, par li dekal nou ibada ki nou al pou fer laba. Sa zot prezant li koumsa. Me pou enn selwi ki ena iman, li pa aksepte li. Sa se bann plak ki nou pou trouve laba, ki inn ekrir Mina, laba, Arafat, laba, exit, sime sorti. E koumsa mem la, pou ena ankor Jamarat laba, tipti laba, gran. Vedir par lord Allah, nou pou gagn tou nou bann indis pli fasil ki ofet sa ki nou ti pe panse li pou ete. Mem lor bann sime. Mem lor bann sime, bann jamarat la, li pou indik nou bann sime kouma nou fer. Bismillah. Apartir de la, ser frer, ser, mwa lapersonn, alhamdulillah, mo'nn gagn lide kan pe dir mwa jamarat, bann lantre, bann sorti, bann letaz, ler, se pa avan zawal, ler se apartir zawal ziska kan? Ziska landime fajar. Mo finn konn mo semin, ler, res fason. Ros, kouma nou finn dir yer, groser mo zong lame. Pa gro gro ros, ti ros. Kot mo'nn ramas mo ros, kouma nou finn dir, lapersonn li get so fasilite. Me selman, kan inn ariv le 11, apre zawal ziska fajar, mo ena pou bat tou le trwa. Tou le trwa. Tou le trwa est égal à set, set ros sakenn, li fer mwa 21 ros par dimoun. Li fer mwa 21 ros par personn. Parski mo ena pou bat tou le trwa, ek tou le trwa mo bat set, set ros. Donk, li fer mwa 21 ros par personn. Kouma mo bat jamarat, se mo ale. Mo swazir lor ki letaz mo pou ale, mo rantre. Ser frer, ser, zis gran, zis gran tousel, vedir sa ki pli lwin, pli pre Makka la. Zis li tousel ki hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn presize dan ki fason nou debout. Zis li tousel. Kan nou pe dir dan ki fason, li met Makka dan so gos, li met Mina dan so drwat. Zis li tousel. Le de premie pa finn site dan ki fason nou pou bizin debout. Donk lapersonn, kouma li pou fer pou li bat jamarat? Li rod so fasilite. Li rod so fasilite pou li bate. Kouma li bate? Ki li swa mo vinn dan drwat, mo vinn dan gos, mo vinn anfas avek qibla, mo pe donn ledo qibla, dan ninport ki fason. Bismillah, lakoz mo pe koumans enn aksion, Allahu Akbar, enn. Allahu Akbar, de. Allahu Akbar, trwa. Allahu Akbar, kat. Allahu Akbar, sink. Allahu Akbar, sis. Allahu Akbar, set. Kifer nou presiz li enn ziska set? Mo ti kapav dir enn ziska set. Non, parski laba nou trouv ena dimoun, Allahu Akbar. So set ros enn sel kout inn ale. Enn sel kout. Non, ser frer. Se bann aksion ki nou pou temwagne laba. Bann la vini enn sel kout, Allahu Akbar. Set ros inn dir non, me mo'nn avoy set. Non, enn par enn. Enn par enn. Answit, nou fini dir li depi aster la mem, mo mama, mo madam, mo tifi ki'nn akonpagn mwa, yer, letan nou fini fer sa kat aksion la, fatige. Aswar, letan mo pe dir zot koumsa, be nou ale, nou al bat jamarat, letan zot imazine bizin marse isi ziska Grande Rivière, vreman zot pa pe kapav. Zot dir mwa, be ta, to pe ale mem, be bat pou mama. Eski mo gagn drwa? Wi, ser frer, mo gagn drwa. Wi, mo gagn drwa. Me selman pou enn dimoun ki, sakenn pran so responsabilite, vreman li pa pe kapav, li pe fatige. Donk li res dan latant li, mo ale mwa, vedir apart 21, konbien mo bizin aster? 42. Parski mo ena enn deziem dimoun sou mo responsabilite. Me ki mo bizin fer? Mo bizin fini bat pou mwa avan. Mo fini bat pou mwa avan, answit mo fer lintansion pou li, pena nanye de spesial pou li. Bismillah, Allahu Akbar, mo bat so set. E sa li pou tou le trwa. Donk nou kontigne. Mo lor tipti, mo lor tipti, mo finn bate. Tipti kote drwat. Tipti kote drwat. Premie kote drwat. Deziem kote gos. Pran li koumsa. Premie kote drwat, deziem kote gos. A ki nou pe fer referans? Se ki kouma mo fini bat tipti, mo al dan kote drwat, mo fer direksion qibla, mo lev lame, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma raporte dan hadith, li fer enn long dua. Nou dir bien enn long dua, ser frer, ser. Se pou sa ki nou pe dir li plizier fwa, se ki kan mo pe al bat jamarat oubien bann aksion de hajj, esey al tousel. Pa pou nou kas group, non. Parski ou trouve kouma, pa tarde la, pa tarde, group pe bouze la, hein. Be aster mo pe koumans demande. Ki mo bizin fer? Mo bizin arete lakoz group pe ale. Me non. Mo anvi ale, ale. Mo'nn fini dir li, mo'nn resi, mo'nn vinn ar ou kot jamarat. Alhamdulillah, mo pou konn retourne. Ale ou. Parski mwa, mo ena 15, 20 minit dua pou mo fer la. Parski pa toulezour mo kapav vinn kot jamarat pou mo fer dua. Imazinn sa bann pwin la. Kouma nou dir, kas ki mo'nn ramase, seki ete pou vinn fer sa aksion la, ser frer. Mo fer li vit. Mo fer li vit. Premie, tipti, mo retir mwa dan kote drwat. Mo fini fer enn long dua, mo al avek deziem jamarat. Ki pozision debout? Pena okenn pozision. Li lib. Li lib. Ninport ki pozision, mo debout, mo avoy mo set ros. Si ena enn dimoun pou mo avoye, mo avoy pou li an deziem. Answit, ki mo fer? Mo retir mwa dan kote gos, mo fer fas qibla. Kan pe dir fer fas qibla, an dot mo nou fer fas kisannla? Pli gran la. Kan nou get pli gran la, kone nou dan direksion qibla la. Pa bizin, e qibla kote? Non, non. Sa direksion ki nou pe marse la la. Nou pe al direksion Makka la. Nou dan direksion qibla. Donk, mo net vire, mo get pli gran la, mo refer enn long doua. Me selman ki pozision nou debout? Kote gos. Arive nou bliye drwat gos, pa fer nanye, me pa bliye doua la selman. Pa bliye doua la. Answit, mo bat trwaziem, me apre trwaziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa finn fer doua. Apre trwaziem, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer doua. Donk, nou rezim lasitiasion kom swi. Mo ena trwa jamarat pou bate le 11, le 12. Mo ena trwa jamarat. Premie, pena plas spesifik pou debout, me sa ki ena, se ki kan mo fini bat li, mo retir mwa dan drwat pou fer doua. Deziem, pena plas spesifik pou debout, me kan mo fini, mo retir mwa dan gos pou fer doua. E trwaziem, wi, ena plas spesifik pou debout. Se Makka dan mo gos, Mina dan mo drwat, mo get li anfas, mo bate, e apre sa, pena doua pou mo fer. Ki ler mo ete la? Mo le 11. Apre zawal, ziska landime fajar, mo rod mo ler ladan. Kan mo fini bat jamarat, ki mo fer aster? Mo bizin retourn Mina, parski mo ena lanwit le 12 osi pou mo reste. Mo ena lanwit le 12 osi pou mo reste. Sa sete pou le 11. Nou res lanwit, answit nou bat so jamarat. Mo res lanwit le 12, answit demin mo bat so jamarat. Mo fini bat jamarat, sipa mo'nn bat li dan lanwit, oubien apre asar, oubien apre magrib, mo pou oblize retourn Mina, parski li obligasion. Me la, ser frer, ser, ena enn pwin ki pou vini aster. Ki pwin? Se ki landime nou bizin bat sa trwa la mem parey. Pena okenn sanzman. Me diferans ki vini, se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "فاذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه." فمن تعجل, selwi ki ale apre de zour, li pa pou gagn okenn pese. An dot mo, enn dimoun ki res zis le 11, le 12, li anvi al Makka aster. Li anvi al Makka, pena pese pou li. ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. Me enn selwi ki oule res le 13, pou li osi pena pese, me selman Allah subhanahu wa ta'ala pe fer kone ki li pou ena plis taqwa li. So hajj pou ena plis lefe lor li, si li res le 13. Ser frer, ser, nou fini dir li depi aster la mem. Se enn sunna ki pe mor. Ki sunna? Se res dan latant Mina le 13. Li diferan avek mwa, mo ena mama, mo ena mo madam, mo ena mo tifi, bann gran dimoun, zot inn fatige. Oubien mo papa isi avek mwa, enn gran dimoun, inn fatige, le 12 mo pe ale. Oubien non, mwa, mo madam, mo zanfan, nou anform, solid, mashallah. Me selman le 12 ki ou trouv li, le 12 pe ale. Nou poz enn kestion. Kan eski mo pou kapav met sa sunna la an pratik, res dan latant Mina le 13? Kan? Dan Moris? Sunna pou res latant Mina le 13. Wi, li sunna, li pa obligatwar. Me kan mo pou kapav met sa sunna la an pratik? Si nou pran li kote materyel, kan mo reramas ankor 150 000. La mo trouv li. Me selman kan nou pran li kote din, se enn sunna ki enn sel fwa vini dan enn an. Me kan mo pou kapav met sa an pratik? Mwa pou gagn li, ser frer. Mwa pou gagn li. Nou dir bien, li permisib ki mo ale. Me selman si mo pena okenn rezon, mo pe anvi al Makka, ou kone ki fer? Sikolozikman, mo anvi kone mo fini fer hajj. Ou fini fer hajj pou gagn repo sikolozik. Lakoz sa ou fini fer hajj? Non, ser frer. Se enn sunna ki pe mor. Donk, si li dan nou kapasite pou tini li, pou fer li, lakoz nou profet finn fer li, ki nou reste, ser frer, ser. Ki nou reste. Me selman, ki kondision ki vini aster? Mwa, kouma nou finn dir, mo ena mo papa aze avek mwa, mo mama aze avek mwa, mo pou bizin ale le 12. Gramatin, kan mo leve le 12, pa aster la ki mo ale la. Non, mo ena pou bat jamarat. Ki ler nou bat jamarat? Se apre zawal. Mwa, lapersonn ki pe bouze le 12, mo bizin fini bat jamarat, kit Mina avan azan Magrib. Tann bien aster. Sa kondision la aplikab lor mwa. Mo pe bizin ale mwa. Wi, mo bizin ale. Mo ena bann rezon. Me selman si mo oule vreman kit Mina, se ki li bizin et fet avan azan Magrib. Kan nou pe dir avan azan Magrib, se, par exanp, enn dimoun, li fini bat jamarat, li dan bis, sime bloke, azan Magrib donn li ankor dan Mina. Non, parski sa andeor so kapasite. Pa mo pe asize dan latant asar, e ki pou fer? E nou al Makka do, fatige. Ale, nou ale, nou ale. Apre asar ki to desid sa, be sa distans ki to marse la, azan Magrib kot pou donn li la? Dan Mina. Sa dimoun la, res dan Mina vinn obligatwar lor li aster. Pourtan ti sunna la. Me selman li vinn obligatwar. Kifer? Parski azan Magrib inn donn ar li e li ankor dan Mina. Parski li inn al fer retar lor fer so lintansion. Si mo enn dimoun ki depi mo'nn vini, mo ti fini fer lintansion. Non, ou kone, mwa, mo pou kapav reste, le 12 mo pou ale. Ok. Le 12, letan mo fini ramas bann kiksoz, mo fini bat jamarat pou mwa, mo papa, mo mama, bann personn aze, letan nou pe ale, sime inn bloke, 2 zer tan mo'nn reste, azan Magrib inn donn ar mwa lor sime, mo ankor dan Mina. Sa pa fer nanye. Parski mo lintansion sete fini ale. Me se bann kiksoz ki andeor mo kapasite ki'nn fer sirfas. Me kouma nou finn dir, li diferan avek sa dimoun ki pe asize, apre asar ki li desid pou ale, aster li non al Makka. Be, to ena pou bat trwa jamarat la, to komie ena laba? Aster, non, be, inn dir, non, si fini fer lintansion, kapav ale. Non, parski sete an retar ki sa laksion la finn et deside. Enn personn ki pou kit Mina le 12, li ena pou bat tou le trwa jamarat dan fason ki nou fek explike. Enn, de, trwa, apre premie, deziem, li fer dwa, apre trwaziem, ena zis pou li rod so plas e li ale. Me selman sa trwa aksion la bizin pran plas avan azan Magrib e li kit Mina avan azan Magrib. Si azan Magrib done, li ankor la, lapersonn pou bizin res le 13. Pou bizin res le 13. Li vinn enn dezobeisans de so plas. Si li'nn tann azan Magrib, kouma nou dir, li persiste latet, li kontign ale mem, se enn pese de so par dan Hajj. Parski lefe ki azan Magrib inn done, to ti ankor la mem, e to pa ti fer lintansion depi boner pou to ale le 12, donk to finn et kondane, sa finn vinn obligatwar lor twa pou to res dan latant Mina le 13. Mwa, lapersonn ki finn pou ale, donk mo fini bat mo jamarat avan azan Magrib, mo ale, ou non, mwa mo pou reste. Donk si mo pou reste, les bann la bat li, apre zawal ziska Magrib, mwa ki ler mo al bate? Aswar parey. Mo al aswar. Parski bann ki pe al bat aswar la, se ki bann la? Se zis bann ki pou res le 13. E sa li bien tigit. E sa li bien tigit. Bann ki pou al bat aswar dan lanwit le 13. Pa lanwit le 12 la. Lanwit le 12, sete mo ti bat pou le 11. Lanwit le 13, kan mo pe al bat jamarat, sete bann jamarat le 12, bien tigit dimoun ki reste aster. Parski leres inn fini bat apre Zohar, zot al Makka. Donk mo pou gagn jamarat lib pou mwa ankor. Mo pou gagn jamarat lib pou mwa, e mo retourn Mina, mo reste. Landime le 13, gramatin kan mo leve dan Mina le 13, kone latant partou par la pou lib pou mwa. Dir bien, latant pou lib pou mwa, sime pou lib, mo pou gagn bis pou mwa, tou sa bann, si sa fasilite dounia, me dan axirat kalite plis fasilite mo pou gagn si mo'nn res le 13. Si sa fasilite dounia, kan mo'nn res le 13, ofet mo'nn koumans gagn tou pou mwa aster. Bis, latant, jamarat, sime, tou mo gagn pou mwa. Sa dounia, axirat li plis ankor. Mwa, lapersonn ki res le 13, donk kouma le 13, mo leve gramatin, pare mo bann salat, Fajar, Zohar, Asar, Magrib, Esha, sa ki kat rakat vinn de rakat, mo gard zis de sunna avan Fajar ek witar, mo kontign lir Koran, mo res dan zikrullah, mo al bat jamarat le 13, se kan mo pe ale le 13, se pou al enn sel ale aster. Se pou al enn sel ale kifer, parski nou bann rit de Hajj termine. Le 13 mo ale, mo kapav bat li apartir apre zawal, kouma nou finn dir, ziska landime Fajar. Sa pou enn personn, nou dir bien, nou pa dir Hajj termine, me nou dir ki bann rit de Hajj lor bann zour 8, 9, 10, 11, 12 ou 13 termine. Mo retourn Makka. Mo linz normal lor mwa. Mo'nn fini fer talbiya, mo'nn fini aret fer talbiya, mo'nn fini tir ihram, mo'nn rant dan mo linz normal. Mwa lafiy, ladam, mwa misie, mo finn rant dan lotel, parski le 13 mo finn reste, oubien le 12. Inshallah, nou pe al Madina. Sa li normal. Li normal, inshallah, nou pe al Madina. Ki ler pou al Madina? Dir nou koumsa, pran li. Azordi, zedi, 10 er aswar mo pou ale. Mwa, lapersonn ki'nn al fer Hajj, ena enn dernie aksion ki retourn lor mwa aster. Se ki aksion? Se sa ki nou apel tawaful wada. Tawaf. Li parey li. Wada, wada vedir ale. Se enn dernie tawaf. Tawaful wada, se enn tawaf parey. Vedir set letour, pa pou ena ihram lor mwa, donk pena pou dekouver zepol. Mo fer set letour, Bismillah, Allahu Akbar parey. Kan fini, mo fer de rakat deryer Maqam Ibrahim e mo sorti. Pena Safa Marwa. Pena Safa Marwa. Me selman sa ki nou bizin kone, se ki bann malantandi ki finn pase. Se ki malantandi? Ena boukou dimoun, li panse kan li finn fini fer tawaful wada, li pa gagn drwa rerant dan haram. Kisannla ki'nn dir sa? Tawaful wada, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amenn li parmi bann dernie aksion ki enn dimoun fer avan li kit Makka. Antan enn selwi ki vinn fer Hajj. Antan enn selwi ki vinn fer Hajj. Mo fini fer tawaful wada, bann-la dir mwa 10 er pou ale. Ok. Ki ler mo fer mo tawaf? Nou pe dir 10 er aswar, hein? Be kouma mo fini fer Magrib, ki mo fer? Mo fer tawaf. Parski mo deza dan masjid la, wi, non? Be azan Esha donn ar mwa, ki mo fer? Mo kit masjid, mo ale? Non, ser frer. Mo fer li. Li diferan avek sa dimoun ki inn dir mwa zedi 10 er aswar pou kit Makka. Kan mo fer tawaf wada mwa, apre Fajar. Sa non. Parski sa li ase rezonab. Be kifer to pe fini fer li boner? Ena apre Zohar, ena apre Asar to ti kapav fer li. Donk, tawaful wada, lapersonn dapre so kapasite, dan ler ki finn donn li, li pou kit Makka, li esey rapros sa tawaf la avek li. Me, li pa dir wi, inn dir dernie aksion, 10 er, inn dir 8 er, aster li al koumans tawaf. Apre, kan li rant dan lasam, aster li bizin rod fer valiz, aster li pou desann valiz. Atansion, sa ou pran responsabilite. Wi, ser frer, et rezonab. Et rezonab. Parski kone, kan pe dir pou bizin al Madina, se ki dan mo lasam, mo ena pou ramas tou mo bann kiksoz. Met valiz. Pou enn kikenn ki vwayaze, li kone. Kan fini fer valiz, ki'nn arive? Valiz pa'nn bien fer. Rekase, refer. Refer. Bann aksion ki vini, ou trouv kiksoz anplis, kouma pou amenn sa? Rekase, nou kapav remet li la. Donk, sa mem pou fini pran nou 1 er tan, 2 er tan. Apar si mo'nn fini fer valiz, mo'nn fini pak tou bien, mo'nn gard la, mo'nn fini met mo nom tou bien, mo fer mo tawaf. Koumsa, kouma mo retourne, mo ena zis pou desann valiz. Donk, sa se bann responsabilite ki mo fini pran li. Me sa ki avek nou, se tawaful wada, se dernie aksion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn konsey nou pou nou fer avan nou kit Makka. Me si inn arive azan finn done, me si inn arive azan finn done, enn ler namaz inn aprose, ser frer, ser, li permet ki nou fer li. Li permet ki nou fer li. E dernie pwin, enn de bann aksion ki, ofet, ena kapav pran li lor enn nivo ase ot ki zot finn fer li vinn dan din, ki li pena nanye atase ar din, se ki kan mo pe kit Makka pou la dernie fwa, mo krwar so pil inn vire. Li mars al par ledo, li ale aster. Non, pa pou donn ledo Kaaba. Sa ki dir ou, ha? Be mo aret koz koumsa, aster mo bizin koz koumsa, parski mo donn ledo Kaaba. Khoutba kouma nou pou fer alor? Khoutba kouma nou pou fer? Ser frer, se bann konsepsion ki finn rantre, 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 ziska li pe koumans pran enn lanpler ki li pe vinn kouma dir enn pratik dan din. Kan ou pe kit Makka, ou pa gagn drwa donn Kaaba ledo. Sa ki dir sa? Eski ena enn hadith ki dir sa? Eski ena enn hadith ki dir sa? Ou trouv li sorti koumsa? Me ki to gagne? Non, ser frer. Si ena pou sorti, nou sort, nou sort normal. Nou sort normal. Donk, se bann pratik a evite. E dernie pwin ki avek, parmi bann dernie pwin ki avek nou, vedir bann rapel zeneral, enn pou enn fi, enn madam. Allah subhanahu wa ta'ala finn dekrete ki li rant dan leta de haid. La nou klas bann sitiasion. Enn, avan Hajj koumanse, vedir so bann zour de Hajj li bizin fer dan leta de haid. Eski ena difikilte? Non. Zis de kiksoz li ena pou pa fer. Li ena pou pa fer tawaf, vedir tawaf le 10, ek li ena pou pa fer swalat. Samem tou. Eski enn fi, enn dam ki dan haid, li kapav al bat jamarat? Wi. Eski enn fi, enn dam ki dan haid, li kapav tay so seve? Wi. Eski enn fi, enn dam gagn drwa fer kourbani pou li? Wi. Kot difikilte la vini alor? Kot difikilte la vini? Zis sa ki'nn arive la, se so bann swalat li pena, me so tawaful ifada pou bizin retard li. Li retard li ziska ki li finn prop, li fer so rousal, li al fer so tawaf. Me lakestion vini aster, si kouma li finn gagn so haid, li finn rant, vedir tawaf ifada, li pa'nn resi fer, li finn ariv dan sa leta la, zour Arafat. Li pa finn resi fer tawaf ifada. Li pe retard li la, inn ariv ler pou li kit Makka aster. Inn ariv ler pou li kit Makka. Ki vini ansam avek li? Tawaful wada. E li pa ankor sort dan sa leta la. E li pa ankor sort dan sa leta la. De sitiasion. Kouma bann savan finn dir. Nou dir bien, kouma bann savan finn dir, e non pa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kifer? Parski dimoun la pou oblize fer tawaful ifada. Donk, ki li fer dan sa sitiasion la? Swa enn, li met enn pikir, li aret li, ki pa konseye. Bann-la dir ki pa konseye. Deziem, li anvlop li dan enn fason ki sa disan la pa gagn dan masjid. Ki sa disan la pa gagn dan masjid, li rant dan haram, li fer set letour, li sorti. Mem sa de rakat la, li pa fer. Parski li pena namaz. Parski li pena Li pena namaz. Li dan sa sitiasion la, lafi, ladam, li bizin zwenn sa de tawaf la ansam. Tawaful ifada ek tawaful wada. Parski so leta ki pe amenn li la. Ad-darura tubihul mahzurat. Enn leta kritik, vedir difisil, li permet enn kiksoz ki pa ti permisib. Pou li, li vinn permet. Ki li fer? Li anvlop li dan enn fason ki sa disan la pa gagn dan masjid, li net rant dan haram, li fer set letour, li sorti. Pena de rakat avek so Safa Marwa, parski ki fer dan so sitiasion ki'nn ariv li la, li'nn bizin combine sa de la, lakoz li dan sa leta la, e inshallah so hajj konte. E inshallah so hajj konte. Answit, parmi bann pwin ki, kom rapel sa ki avek nou, ser frer, ser, se Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lintelizans. Pa les nou et anporte, et anbete. Ki nou ve dir par sa? Ou pou trouv bann organizater. Atansion, kouma mo finn dir bien, mo pa tro konn zot mem, e pa tro inportan si. Le pwin ki avek nou, se ki ou trouv enn organizater, ou kone, bon, bann prekosion sa, hein, ou fini pey enn dam lavans. Subhanallah. Kisannla ki dir sa? Wi, ser frer. Se bann kiksoz ki koni dan bann group morisien. Li fini pran enn dam ar ou lavans, de dam, atansion, ou fer enn erer, ou pa kone. Be si mo pa kone, mo Rab inn dir mwa, "Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana." O Allah, be si mo'nn bliye, twa pou pran mwa kont, twa organizater ki fer to pran mwa kont, twa. Si Allah finn montre nou enn dwa pou nou demann li, "O Allah, bann erer ki mo fer, mo pa kone, pa pran sa kont." Be twa organizater, kot to'nn vini, twa? Pa les nou anporte avek sa. Li pou vini, li pou dir nou, si zame ena enn erer, be touzour kone ou'nn donn dam, be kouma to konn sa? Si zame ena enn erer, li flagran, to'nn trouv li, to'nn dir mwa, mo dakor pou pey enn dam. Me pey li lavans, atansion, pa les nou gagn anbete ladan. Answit, parmi bann pwin ki nou fer resortir, se ki, ser frer, ser, ki li swa pou Makka, pou Madina, dan masjid, li pa parey kouma nou ete dan Moris. Ki nou pe rod dir par sa konsernan twalet? Parski enn kestion vini, eski ena twalet dan masjid? Non. Et sir e sertin ki si mo dan masjid, mo bizin twalet, mo oblize kit masjid, ki li swa dan Makka oubien dan Madina. Mo oblize kit masjid, eksepte pou enn kikenn ki zis so wazou inn kase. Pou enn kikenn ki zis so wazou inn kase dan Makka, wi, ena bann dispozision pou li refer wazou anplas. Zis wazou. Me kanta twalet, pena okenn twalet dan masjid, li pou oblize sorti. Answit, enn personn ki dan sousol, enn personn ki dan sousol, li pa trouv Kaaba. Li pa trouv Kaaba, eksepte fodre li mont leskalie pou li vinn lor ground floor. Eksepte li mont leskalie, li vinn lor ground floor. Ser frer, ser, de la nou kapav dir, nou azout sa ki demin la, inshallah, demin sa ki avek nou, se lavizit de Madina. Se lavizit de Madina. Nou pou pran li enn tipe, me si nou get bann aksion, le 8, le 9, le 10, le 11, le 12, le 13, alhamdulillah, nou finn fer li. Answit, nou azout nou Umrah, ki nou pe rod dir par sa, ser frer, ser, letan nou gete, ofet, Hajj li kelke zour alor. Nou dir li bien. Hajj, se zis kelke zour. Enn Umrah, dizon, mo pran 3 er d'tan, mo fer li. Answit, ena le 8, le 9, le 10, le 11, le 12, le 13, 6 zour, mo azout mo Umrah ladan, avek 5 zour, dizon, mo anvi res Makka. Letan nou gete, enn fason parle, kouma nou dir dan kreol, enn dan lot, li fer nou anviron 15 zour. 15 zour. Me li malere ki de no zour nou pe trouv ena pe bizin fer Hajj vinn 30 zour, 40 zour, 45 zour. De la mem ki mo trouv Hajj difisil. Nou dir li, ser frer. De la mem ki nou trouv Hajj difisil, parski mo pe bizin pey tou sa bann zour lotel la. Hajj se zis sa bann zour ki nou finn site la, ser frer. Me sa, li andeor nou kapasite, e sa, li andeor nou kapasite. Demin sa ki pou avek nou, inshallah. Demin sa ki pou avek nou, inshallah. Mwa, lapersonn ki'nn al fer Hajj, mo'nn fini fer tawaful wada, mo'nn rant dan bis pou mo al Madina. Kot mo pe ale? Madina. Kifer to pe al Madina? Mo tann dir lour pou mwa osi laba. Kit ou lour trankil. Kit ou lour trankil. Si ou pe al avek sa lintansion la, atansion ki ou pa et rekonpanse pou sa. Wi. Parski mo pe al dan laplas ki later la kontenir kisannla so lekor? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ser frer, ser, eski mo pe kone kot mo pe ale? Mwa, lapersonn ki pe al pou lapremier fwa. Mo pe imazinn mwa kan mo bis pe koste avek Madina. An dot mo, mo pe koste avek mo Profet so lekor pli pre. Eski mo kapav get mo pe al lakoz lour pli bon marse? Ki mo'nn konpran dan din alor? Mo pe al dan sa plas ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so lekor ete intak. Kone ki apel intak? Kouma nou ete la. Li intak. Parski hadith kler ki later pa'nn gagn lord pou manz lekor enn profet. Ya Rasoulullah, to enn tak laba. E mo pe gagn sa lokazion pou vinn dan sa plas la. Ki kalite loner Allah inn donn mwa, ser frer. Ki kalite faver Allah finn donn mwa. Se sa plas la ki demin, inshallah, pou avek nou. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.